Salom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen GBKP Tugu, sikataken bujur man Tuhan, kita tetap i bas pengkawalina seh i bas paksa enda. Lanai ndekah turang senina, 4 wari nari, tanggal 30 Oktober 2022 i GBKP Tugu, silakoken acara penggalangen dana program ras kerja rani Runggun Tugu. Mari ikut muat bagin kita i bas pelayanan enda. Lit Kata Dibata tertulis i bas Lukas 6 ayat 38, "Berelah kalak si deban, maka kam pe pagi ibere Dibata. Ialokenndu me pagi sada persukaten si dem, sada bagin si sampur itutungken ku bas tanndu, asa ngasup kam ngalokensa. Sukat-sukat ipakendu, e ka nge isukatken man bandu." Gawah-gawah ku kuta pertumbuken, i je melala si nuan tebu. Mari ras kita mensukseskan acara kerja rani ras PDP Runggun Tugu. Bujur, Dibata si masu-masu.